Hasbiansari, selaku pemilik tanah seluas 6.941 meter persegi di Kelurahan Pemurus Baru, Banjarmasin, kada tinggal diam, sehingga perkara tindak pidana dugaan terkait tuduhan pemalsuan salinan putusan Pengadilan Negeri Banjarmasin dengan objek tanah nang telah dilakukan Erni Saragih, SH, wan kawan-kawan telah dilaporkan Hasbiansari ke Polda Kalimantan Selatan. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Hasbi Ansari selaku pemilik tanah seluas 6.941 meter persegi di Kelurahan Pemurus Baru, Banjarmasin, sesuai dengan putusan Mahkamah Agung Republik Indonesia nomor 890K.PDT/2021 tanggal 21 April 2021, kada tinggal diam, sehingga perkara tindak pidana dugaan pemalsuan salinan putusan Pengadilan Negeri Banjarmasin nomor 82/PDT.G/2014 PN.BJM dengan objek tanah di Kelurahan Pemurus Baru, Banjarmasin, nang telah dilakukan Erni Saragih, SH, wan kawan-kawan, telah dilaporkan Hasbi Ansari ke Polda Kalimantan Selatan. Kasusnya pun telah dilimpahkan penyidik Ditreskrimum Polda Kalimantan Selatan ke Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan sebagaimana surat bernomor B/589_1.2/12 II/2021/Ditreskrimum. Hasbi Ansari selaku pemilik tanah lawan Prima TV jelang kamarian Rabu 5 Januari 2022 menyatakan sangat mengapresiasi kinerja jajaran Polda Kalimantan Selatan, khususnya Direktorat Kriminal Umum nang secara profesional membongkar kasus dugaan pemalsuan putusan pengadilan ini. Hingga setelah berkasnya selesai, langsung melimpahkannya ke Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan. Karena penyidikan sudah selesai ditangani oleh pihak kepolisian. Tinggal perkara dilimpahkan, ditangani oleh pihak Kejaksaan Tinggi Banjarmasin ke Kalimantan Selatan. Iya. Nah, jadi saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, apresiasi yang sangat sedalam-dalamnya kepada pihak kepolisian, khususnya Republik Indonesia, Bareskrim Mabes Polri, dan Ditreskrimum Polda Kalsel. Saya mengucapkan kepada Bapak Kapolda Rikwanto dan Bapak Wakapolda dan jajarannya serta Ditreskrimum Polda Kalsel yang menerima, menampung serta melaksanakan tugasnya dengan baik dalam melakukan penyelidikan hingga perkara tersebut selesai ditangani pihak kepolisian. Hasbi Ansari berharap kasus nang sudah dilimpahkan Ditreskrimum Polda Kalimantan Selatan, kemudian ditangani Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan, dapat segera dilimpahkan ke Pengadilan Negeri Banjarmasin, supaya perkara tindak pidana dugaan pemalsuan salinan putusan Pengadilan Negeri Banjarmasin nomor 82/PDT.G/2014 PN.BJM dengan objek tanah seluas 6.941 meter persegi di Kelurahan Pemurus Baru, Banjarmasin dapat disidangkan. Semoga harapan saya Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan menjunjung tinggi supremasi hukum agar perkara tersebut dapat disidangkan di Pengadilan Negeri Banjarmasin. Sehingga saya sebagai pelapor dan korban dalam laporan tersebut memperoleh keadilan dan kepastian hukum. Jadi harapan saya kepada Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan agar menjunjung tinggi supremasi hukum, bekerja secara profesional, mementingkan kepentingan rakyat sebagaimana mandat daripada Presiden dan Kejaksaan Agung untuk memberantas mafia tanah dan menjalankan tugasnya dengan baik demi kepentingan masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasbi Ansari meminta warga, LSM, wan media untuk bersama-sama turut mengawal perkara ini sampai di persidangan Pengadilan Negeri Banjarmasin untuk mendukung proses hukum nang sedang berjalan demi tercapainya keadilan.